Inkosi kakhulu manje uJokhele ndawo akululanga abangcwele eza seek the Lord funa uyazi ba akululanga sebe yona uThixo uyimane ikhilichila kumhlobo xa uThixo ethatha to the next level. You not expect life yakho izaba smooth. Esathi uThixo we need to seek the Lord. Ayondilula and idemonstra ke ngenda kufuna umsebenzi. Siyayazi ukuthi abantu bangafuna umsebenzi. Yayazi uhamba ngenyawo umuntu technicals kwi-agent ufaka isipi. Ndiyayazi ukuthi kodwa ukuze yini. Bangcwele lokubhenga malapha endlini. Sizabongena ngelizwi laka bese sihleli kakhulu enhlizweni yami. And ngoku uThixo uliconfirmisa ukuba lilo elidala lisitsho but angizoletha baqala bana izolo bekuzama ispringbok. We all know we are washing team window and mean we call it invite actually I use and I have that convert. Yeah, when you say no, when you tell yes, no, yes, but I'm telling you, the very same day, he started Joyce and Chakaman or the yes, they want to tell you no. One and tell you yes, then I will tell you yes, until no, because I'm seeking God. And when they ask people to to the next level, and they don't expect because only yesterday it happened. Sister Rejoice, Mgqobhele, Mama, really much this year, so we did things, but by the grace of God, we turn South Africa, South no more young and celebration. Siyakudu ngabozonke ngosonke abekone nokumufana ukuma kwemikona ya yenye thabe abangase 11:30 bekone la cross besimoto okhandi lo mfana ba ukunanolelo mfana wenzani lo kume ndiyanga ungazifuthi ba ukumele ndinye nenjani mfana ukulandela mfana wangilandela mfana mna ndimlikayele banosona la ba the quality and was like a documentary, the real drama, and going to the Megadia. When the farm spoke, I'm not known for now, who to pack up the farm. What's that good? Is it lost? Well, I'm two of the just you are young. But I'll come to excited for the women of food with this. I feel out for. Is one element bar. William was doing good now, one other thing. We are going to I saw that you are dependent on your own. So fast over me, if you don't pay out in the full of who I was like, this guy, yeah, it's from Sky, that is, and the Dalamba, woman who go back to I didn't have to book our legs. It's a man, it's ready to tell you. I told him, and not that. Yeah, that's all. But he jumped down to people. I don't know. I was like, surprise. What was surprise? What is happening? You spoke as Zame and calm down. We are going to Alba. We are more
ubona ukuba uyasindwa uyafuna ukukhulisa but uThixo uyamncana always because but into efana man into yona nayenzayo ngibona wonke ngebibi yenza wona noma lokuyipolisa ngoba into lanzeka ba okay man abe ngimna ngibona kana malipho ndazothi ngobo wrong mhlawumbe ngimba ngifana ukubona kodwa ngibona ukuthi mhlawumbe ngimba ngifuna ukupolisa abantu abawo ultimately ke ibona ba ayifumane lona omama usabona kumele bakamshawo I think it realize ba abanye abantu abandibene nabo ifuna lena yona ifumane fa ifuna uma kuyaxoliswa kakama down ngesikhathi seyishakile yathi zabu yayangalisi akuyela ayiphelelanga njalo dada bekubani yamuka and ya ngoku nefani yomuntu seyenzile yonke le scene yakhe yonke lengaka xa yahamba lo mfowabo ifestile ndalithanda yasi ayilapho naye ndalithanda bona nje ajaloni ngathi yazi xa ufuna into zikaThixo ufuna uyazi aba-undertake the moment usithi bawo ndizohamba nawe so expecta like ayipheleli bawo usithi kusinisiwe not gonna be smooth sailing expect basabakho i-challenge especially xa userious bawo because the moment usithi kusathana andihambi nawe ungumshanami usayina i-contract uba isejabini nje mfowabo uza kuthenga everything ufuna uyazi loo nto leyo constant ufuna ukubela la content member understand that's why ngoba Ilizwi bihleli the younger I need to just to share quickly hlale phansi because uyoshela Ilizwi kaYoshua 1 pa verse 1 up until 9 zalifunda after the death of Moses the servant of the Lord said to Joshua son of Nun Moses 8 Moses my servant is dead. Now then you and all these people get ready to cross the river Jordan into the land I'm about to give them to the Israelites. As you are prepared to get ready to cross over, as you cross over, definitely now cross over Ankolula. Definitely because it's not going to be smooth sailing. There's a cross Lambo, definitely along the way, but I understand but situation now Akolula. Even the captain must be alert all the time. Therefore, what I'm trying to say about Akolula, as you are crossing over, we are going to Kala. Akolula expect the enemy. And then I will give you every place where you set your foot, as I promised Moses. Your territory will extend to the Zedek, to the Lebanon, and from the great river. As you extend your tent, ekulungisa, ekuprepare, ekubeka indawo, ekusebenza. Don't think uThixo uzovela life yakho ifike high automatically. You need to back the moment you expect that is not the lula all the time, you must know that you are not in for it. Because uThixo evangeline even that you need to be alert along the way, but you need to be strong. Because we are asking any place who supplements so that we take leave. See, I graduate as a graduate on the school is hard. See, now what the level, man, that we who die in the whole level, I'm going to another level. Wait, what? Yes. Then we move it down. All the little countries the great sea on the west. No one will be able to stand up against you all the days of your life. As I will be Moses, I'll be with you. I will never leave you nor forsake you. Let's say again, I don't know, as long as you see, as long as you get because uThixo as long as you see, if I see it, Mgqobhele, I'm a see. Then no me living like as long as you see. Because like yesterday, I felt it, but I would go and share with me. Because Uamba Namyan, Yambona, Uamba Namu, because Tinala is okay. This is the attack, you should understand. Chikuya Puni sound, but attack, Akolula, ready for us. Attack, yes,
Ngaphakathi nangaphandle, whenever you experience attack, know that Tito is taking you to another. Ikhona into elungiswayo. Susola, iproblem yethu usola injustice. Susola. Just say that, okay, Tito is doing this thing in my life, and I know after this will happen. Because the moment usola, the moment we are bringing the doubts, we are questioning. And as we read there, you'll find the way back. The only thing that matters, the questions and the answers are based in the word of God. We know that matter. Because if you need to know about now. The first one we are okay, read when things are over. I believe that we've been doctors organized a smooth, and then when I'm here, you want to eat like that? No, we are singing as is over high this and that's why I thank God for the glory it was us to spend. God, I have to better. Oh, why not me? Why me? As people don't see these other things are better. See these other things are easy to do. See, I have to do. Kon na ilungisa usale usindlela yami usale speed the Lord because izinto nje eziningi that we should understand apha more than ezinye thina sifuna esathi sikhomba sifuna izinto thina sifuna one I want this awufana Christmas uba ufuna asafana Christmas yabona uqalela ungela ngendlela bathi awufana Christmas you get it along so that we are okay. I saw you sitting down there. Yes. That force is in here. When about the time of my summer, who fell up in you? We ain't one another. Okay, ask you as well. If you let us here, be strong and courageous because you will lead these people into the inherited land. I swear to the forefathers to give them. We have a move. Now stay with the strong. Your melela ukali. I'm not from Melukali, but the not from Melukali. There's the I'm no Badula Put. I'm no Badu, no cool. That Kulila, that without a battle. In a battle, as we have so that it knows if it's only 4 men, I've win battle, they are cool and was singing. Ya kula spiritual don't challenge. We have because we don't never know tea we ban. We don't know we need na lazy no. Well, we are constant with the job. And then we give over. Be strong and be very courageous. Be careful to be all the laws of my servant. Moses gave you. Do not turn from it to the right or left, that you may stand forever you go. We tend to is scripture. This we use it for our benefit from time to time. But this scripture is there to give you in the way out. Therefore, I was supposed to have a stick. You are special to the left or to the right. Namayamazi bawuthi uthe uchilo akazojikwa sisimo sakho akazojikwa feelings zakho na emotion yakho uthi uchilo nje uchilo but into abayileyo thina ukuba siyazi we need to align. That's why kumali ukuthi mayenze intando yakho. We are quick to say that mayenze intando athi hayi linda wena uku-excel apha empilweni intando. You are excelling in other development. How excel at the young? John Lindy, you excel at that way. What they are going to be on that kind of the moment to understand it, you must. I think what is there? Yeah. I think what is there? You have been young. I still have. No excelling in there. We are excelling in other all departments. But you go to do excel in our power. Because only Google. Then tell them your cash, taking them out. Snap. You want to keep on here? Who's a man? Oh, keep on, man. Man, shut up, yeah. That's why we got young time to get another hotel. Soon, Sumaye.
ndingakakusebenzi bangalibuyile lisebenze elifini yakho usulishumayela because kumandi ukuzithetha abancela kumandi uzithetha izinto. That's why sometimes we need to buy i-faith yethu siyayikhulisa abantu siyayinkcenkceshela ngokwethu. That's why you need to fight even in 5 minutes. Umuntu uzokuncela se-ereni yakho thatha ubume emntwini, then you realize bashini no xa ndifana nomuntu ndithetha ubume umuntu uva ehlukene. That's how we do a life. You don't have to come here unikwe isemuni ithinga nandabakati ba iyakujikela ba inyoka kaMoses uhleli ulinde inyoka kaMoses. Hey, you need to understand that idala uyinikiwe. Guys, mhlawumbe usafuna exercise okanye besikolweni ubenzima lothetha ngoYesu Kristu kubantwana besikolo kodwa ususilisiwa. Small things emsebenzini every Sunday we are present in church. Umuntu othuka pha usindisiwe. Zawangqina akaziwa manje awathetha akaziwa. Awaziwa awumthethi. Somsebenza kade zakhe bangcwele funeke abonakala kakuthi ayikho indawo ezibonakala. Funeka abonakala kakuthi simpilo bawo simeditate kuye sihlale kuye because the most meditate kuye kujila ke ngoku ezifihlelo ke ngoku. Then you will understand. Then Ilizwi ngoku lifumana le lokuthiwa yipower. Then uthixo uyajila ke bomini bakho then ungomnye umuntu. Then abanye nawe ngoku uzibone ngenye ihlobo. Because at the end of the day you need not for ufuna abantu bakho. It comes from within. Nawe ngoku uyazibona uba thixo ngiyabulela I'm able to do this and this ngamandla akho naleni ngayenza. Step by step anyway. Tell you the prosperous and successful have I not commanded you, be strong and courageous. Do not be terrified, do not be discouraged, for the Lord your God will be you wherever you go. Amen. More than any other. Don't be discouraged. Whatever is happening around your life, amen. But into ndiyazi ndinike ithuba ndenze efana nokwenzile ndizakwenza to the fullness of God. Asicompete bangcwele. Amen. We are not here in competition. Amen. Ufuna le nto uyazi nalapha ebandleni na outside where you are. We are there to complement each other. That's why we need it. If you want to spend percentage, thatha strength percentage. Ufuna umntana thatha strength zakhe. Baba awufuna ukubona strength komnye umuntu usibona bakwewe. Yes. Oh yes. Oh. Becomes the problem. Becomes the problem. Oh yes, Lord. We all have izinto uthixo asibeze. Ingxaki kungayiboni ungaphakathi. Oh yes, Lord. Yona ingxaki enkulu. Funeka uzazi uthixo. Uzazi. Uyazi I'm there to add in value. Ungomnye wasekukhuleni kwathixo. Uzomotivate abantu ba singabebelenyana nje isiphazamisi. Uthixo ukhona unecebo lakho ibambe wena the right track. The only thing we need to strong and courage us. Holy Spirit, move me now. Holy Spirit, move me now. Masumvoneleni uThixo ukuba uThixo mapenze ehlobo yena Thixo afuna ukwenza. But I'm not going to share the way because Thixo sethethile already.
yabona basufikelela kuloo point yokuba singathokozi. Understand uThixo xa sele ethethile. Siyambulela Foki, siyabulela Sime, siyabulela Tata Mgqobhele. Namhlanje sondlekile. uThixo usondlile because uThixo wethu. Yazi uthe uSpoki xa ethetha ukufaka isipi ufune umsebenzi. Kwakhileka into apha kumi ethi baninzi bafaka isipi bafuna imisebenzi, but le misebenzi ifunwa ngabantu abangafuni usebenza. Imiphumela yaloo nto today kustartile nakomasipalato kustart because laa misebenzi nezasipi zazifakwa ngabantu abangafuni usebenza. Aba befuneka nje bayasebenza ngaba bahleli. Siyambulela uThixo ngokuphila izinto ezifanayo. Yabona apha emhlabeni ukuba akufikeleli emqondweni wakho ukuba kutyhilwe into ongazange wayiva enayo. You must know there is a progress. Uyakwazi ukuyithetha into ongakhange uyicinge but usuke iphume. That's how God operates. And you end up uzibuza uba le nto iphume njani because kukho izinto xa ubuThixo eziphumayo nje ziyaphuma nje that's why esithi uze ungazibambi izinto zami. You understand that? You must know some of the things eziphuma kuwe ungazazi. Azifika ngemqondweni wakho understand that uThixo is just using you. Siyambulela uThixo bazalwane sithefuthi loo nto ibonakalisile yokuba sade sifike kule ndawo. Emabandleni endithe ndakhonza kuwo zenzekile ezi zinto zokuba sibuve but aside sifikelele kule ndawo sifikelele. Siyakhonza kube mnandi but after 2 years ungaphinde kube mnandi. Ungayazi uba naqala right but ngoku sekukho izinto ezingekho right. Naqala right kwa the fact yokuba uqale because wabona but as iminyaka ihamba kwangenelela izinto. Iproblem yethu ukuyekela izinto zingene. The moment zingena izinto ziyasongamela. Ukuba khange sisuse from the beginning phaa phambile iyo endaba isenza i-explosive. Siyambulela ke uThixo ozasigcina side siyofika kule ndawo sithi siyakuyo. Yabona apha kukho ngoku into ethi siya somewhere but ufumanise ukuthi side xa sesithe siya somewhere but kubekho into ezasitophayo side uSamuel wethu singaboni uba siya somewhere. But we thank God and yoba usinika ithemba elithi isekhona le ndawo ayiphela. Loo nto lena ikwenze into yokuba noba sewuhleli endlini uzazi uba ukhonza uThixo ophilileyo. Le nto ukhonzayo ayipheli iyaqhubekeka. Inkolo yinto eqhubekekayo. Inkolo yinto ekhila amehlo ikunisele ekamva lakho apho uyakhona. Yabona ke ngoku xa ungekafikeleli kulaa nkolo yokokuba why ndikhona
Now, anytime you backslide, you can backslide. Because akuyazi igoal yalento uyiphetheyo sonke apha siphethe njena siphethe izinto ezingafaniyo. But again, let us be careful uphatha into engakho accepted in the kingdom of God. Hallelujah. Inye into esiphetheyo linye ilitye esilinikweyo Yesu siqoka sishilda ngaye siphepha ngaye. Only Jesus. Ayikho engapha, but ba ikhona engapha yazi ba yenu sengathi. Siyambulela uThixo ngezwi elithe lawa apha lo nisenzile yokuba thina zinkokheli siyazi ukuthi whatever esifundisayo iyathanda. Thank you that we go. Siyambulela uThixo that. That's why in the city ayikho into elenza phinde lithe because umvilo uThixo ukuya somewhere you must know thina sithi masihamba physically siye somewhere. No, ukuya somewhere uzobona abazalwane beqala pha kanti hey yabona utata uMgqobhele akathethela hlobo wayethetha ngalo because ngoku uqale somewhere and he is going somewhere. Yabona ke ngoku tomorrow uzaba ngathi ngokuyaqatsela kwintetho yanamhlanje. You understand? Which means xa uThixo esikhulisa hey usiphumisela for everything. Ndike ndathi xa bendilando ndathi hey ukukhokhela abantu umntana akakwazi ukukhokhela abantu. Hey umntana akakwazi ukukhokhela abantu. Ukho abantu abangakwazi ukukhulisa abantwana babo. Akakwazi ukukhulisa abantwana babo. But ume endaweni yokuba makabizwe ukuba uzokhulisa ibantwana. Lona xa engakwazi ukukhulisa ezintsane zakhe uzabakhuliswa njani? Uyayazi mama bakhona befundisa bangakanga ixanduva balithatha endlini. Unikwe uxanduva nguThixo, uThixo is testing him kwelo xanduva. Alujambu uxanduva lakhe afune ukuza enke akakhulisi ebantwini kwathi uthetha izinto. Yabona uyazithetha because of uyazazi but yabona kulapho ke ngoku sibhida kala khona into yokuba hayi chef nto bani uyazithetha ezintweni. Uyathetha uyakhupha inkupho is number one, but when it comes to action mamela ke ngoku imiphumela yaloo nto yokuthetha noba seyi-right but because of ingekho active kuye loo nto iza kwenza into yokuba ibabambe apha kusaphose uba bayakhuliswa. Qha yena uoccupye ispace somntu sekhulile. Usathane uyakwazi usidisplacea ezingozini. Ume umntu apha ongekho suppose uba uyama. Understand? Umile yazi ke laa mntu ume endaweni yomntu ekusuppose uba umile. Yenziwa ngubani loo nto? Yenziwa nguSathana. USathana ehleli njena uyavala ukuba le nto kaThixo ingathethwa ngaba bantu bathunywe nguThixo. Siyambulela ke uThixo mahlaleni apha kuye wena. Mahlaleni noba kubuhlungu. Noba kubuhlungu hlala. Siyambulela uThixo bazalwane. Siyambulela uThixo kakhulu. Sithi xa sesiphuma apha siphume sinambithe into laa nto idigestion wekisa yakwekisa uhlale ucinge heyi wathi bazalwana okokuqala you must know asokuthixo asoze sibe ngoku noba iBhayibhile ithi nina ningoThixo kwazi asonguye lo wadalayo because kaloku loo nto leyo izaphi
uThixo xa edala udala ntoni? Xa ezala uThixo uzala ntoni? Mimi singoThixo but singoThixo abazelwe nguThixo. And asiko above uThixo osele. Amen. Loo nto leyo fanele ukuthi siyazi. You understand? So ndizama ukuya kule ndawo yokuba xa nithetha because of umqondo wethu asikhilelwa sonke izinto ezifana. Omnye uthi gqina le nto mna bendingayiqondi. You understand? Loo nto ayibangeli into yoba because of ndimfundisi. Ndithanda ukuthi amen ndiyayazi loo. No, ibangeli into yoba ndithi Thixo ndichole something. Uyayazi ke ngoku ndenza i-connection yezinto endizichole apha kuyo. Sikwazi ukukhupha something because ukuzithoba uzixelele kuThixo, Thixo anganolwazi ngaphezulu kokulo. Loo nto uThixo uyakukhulisa in terms of understanding izinto ze-kingdom of God. You understand? Xa ke ngoku inkupho yakho i-based kwi-kingdom of God because everything ephuma kwi-kingdom of God yintando kaThixo. Amen. uThixo othandileyo. So ke ngoku uyakwazi umu-obstructa uThixo because of i-pride. Umu-obstructe uThixo of giving you akuphakamise. For ukuphakamise ukuze abantu baqonde into yoba ewe akho ngumfundisi but ubizo lukaThixo. And ifikelele emqondweni uqonda hey man lo muntu lona ubiziwe nguThixo but kukho abantu abanamagama. Yava banamagama but inkupho yakhe does not represent osibizileyo umuntu. So ke ngoku siyambulela uThixo. That's why ndisithi bandla ezi zinto zi-powerful nezikhuphela apha kuthi zizinto bekusuppose uba nezinika thina, asozinto ze-crowd, zizinto ze-individual. That's why uThixo esithi musani ukuzikhuphela iipelile zam ezinje. It doesn't matter noba i-message iyabila kangakanani na ba uThixo akafuni uba idilivarishe kwaba bantu akafuni. uThixo akhethe loo mbinana for le nto ilapha kuwe. Yeah, understand? Akhethe loo mbilana. Kanti ke mbilana kaba bantu bayithuka into afuna uyenza. Ngoba lithi iBhayibhile ngabantu abayi-2 bayi-3 izulu liyavuya ngaba bantu. Not i-crowd yabantu uphathe into kaThixo epowerful kanti hayi. Le nto lena iphethwe ngaba bantu asoyatende yeyabantu elihlobo. Abantu abazohlala oluhlobo. Jesus. Siyambulela uThixo bazalwane nihlale niqhubekeke nimthembe uThixo. And uThixo, we must know ukuthi uThixo ungecala. Ungafuthi be blessed in the name of God. Siyambulela uThixo. Sine be blessed. Amen. Uthi wine itheni pheli. Yes, master. Pheli. God. Jesus. Uthi yafikelela kwiJob. Yes, amen. Yathi phelile into ebesibengayo. And watshintsha izinto uYesu. Because xa iphelile koyini kuthiwa abantu akho nto izophinda iphume. Yonke into iphelile, imiphanda kodwa because of uYesu zange iphume elo lizwi loba kuphelise. Because kwaphela into uThixo ekhona. uThixo ongapheliyo but into ebonakalayo yaphela. Suppose ba uThixo makabe nguThixo kwinto ephelileyo bamayilekho. Ngoba ekuqalekeni wathi makwenzeke kungekho nto yenzeke. Kwafuneka uThixo makenziwayo kungekho. My God. Abantu ngabantu mfana wami bathi phelile into besinayo.
Yo, Somandla. Luphelile utywala bethu. Jesus. Hey, Phelile iwayini. Jesus. And ngelo xesha kwafuneka umsitho uqhubekeke kungayothengwa okanye kuyokhangela unexesha. Alami ixesha mntakacayi. No. Yakho niwayini waqhubekeka umsitho. Ngoba kuthixo endlini. Same as nalapho. Akho nto uSathana aza kuyistop because of iwayini ayikho. So long umdidiyeli iwayini ekhona. Izohlala iwayini ikho noba iyaphela. Amen. Siyabonga. Masumbulela uThixo. Xa esithi gqini nezinto ezinenhlobo. Kanti umqo uza nento yokungqina ukungqina uThixo. Bazalwane uThixo uyangqinwa xa yenze into. Oba kungqina kunceda kwinto esimilar to that ezawuthi yenzeke. Yeah. Because abantu bebulawa njena zishuru ba lo muntu elibakwazi. Bazalwane noba uyambona lo muntu ngambethe. Lo muntu unento ame ngayo. Kuba ezazi kulibakwana wena ujonge ibakwana. Kanti lo muntu unento engaphezulu kwebakwana elapha. Wena ukhukhumale kanti uyadlula. Ihlalo baselibakwana. Ukuhla kwakhe and akahlanga because of ugqile yena. Uhle because of ebanjwe ngamantu. Because lamfo ezawuenta lamfo bale yena ezibonakalisile bayuyile because abantu beqhutywa nguSathana. Uyayazi xa unegani epokothweni yakho nami seke ndanayo igani ngoba ndangakho. Uhleli nje uyibhosana because of uyazazi akomphuyika. Uhleli nje na ukubetha umlo. Ufuna umlo. Ya understand? La mntu ke ngoku ebethunywa nguSathana but ethunywa indoda kaThixo elizwe. Indoda kaThixo yabakanti yoyi. Tata woyisile. Ukho ilizwe elithi ndingamoza ngomntwana woyisile baba. Siyamthandaza uThixo woyise qho. Ya understand? Zikhona izinto esicinga thina funa uloyise kulena kanti zikhona leza uloyiso lakho belu spiritual. Umvile uSpoki xa bethetha apha ethetha ngento yokokuba uloyiso lethu sicinga uloyiso okokuba andidyuli anditshaye whatsoever. Lukhona uloyiso olungapha koloyiso oluthina besicinga luloyiso. Thixo akusikelele ndana. Be blessed. Siyaqhubekeka siyasama. Ngifuna ukwenza ke i-announcement njena ezimbini zibe la. And then si-acte towards that. Bazalwane, kule viki siya enkomfa. Into inkomfa ni? Sinenkomfa. Yayibona abanye. Bayayazi manje ngathi yinkofu nje. Siya enkomfeni. Halo ke bomini. Bazalwane kule viki ngiyanithanda abantu kakhulu. This will be our last event enyakeni. You understand whereby everything is yenzayo siyayirekhodisha. Not sometimes in papers, but sinaye utata wethu uTatumdini. uTatumdini uyinikiwe into ye-administration endlini. And i-administration sucinga uzwakala endlini zihambe ehlobo. Ihamba emveni eqela.
hayi engihamba emveni akwazi ukuthi kubuyela lena ibaleka la uthi hayi kaloku leni kuzubeka ikhatshwa yile siyabulela uThixo ngotata abafana naye ngotata sasibathandazela ukuthi Thixo siyabafuna abantu abaningi. You understand, respectile when it comes with administration and everything respectile. Siyabulela uThixo kakhulu. Ngoku siya lo msebenzi whereby bendithe siwurekhodile. Yabona xa siqhuba umsebenzi uyakwazi uba ngowethu ungabuwo kaThixo. Ndifuna loo nto abazalwane niyazi. Because uThixo usinike ingqondo yokwenza izinto qha yena asisupport. Not everything kuvume uThixo ba siyenze. As so long into esiyenzayo izoveza uThixo. To God it comes. Sinikwe ingqondo yokuba njengoba sibhizi sifuna uvakalisa izwi kaThixo, zeziphi na izinto esinokuthi singazenza ukuze abantu bakaThixo bachanwe lento yachanayo. Siqokelele ingqondo esizinikwe nguThixo yokuba okay guys, kunjani xa isimo selehlobo basinokwenza ABC? Sivane hayi uba sinokwenza ABCD, I think izinto zingaright. Mamela kuyo yonke ikingdom isenakho ukuba ikingdom of God, isenakho ukuba ikingdom of the darkness, but napha bayasebenza. Ukusebenza kwabo basebenza ehlobo basebenza. Loo nto ayithethi into yoba kwi-kingdom of God thina sikwazi usebenza. You understand? Njengoba phaa kwi-kingdom of darkness babe nemithayi yabo ngedate ethile kwatsho kanti kuxhitywe kuthiweni zonke lezo. We are not against that. We don't condemn them because they are doing that. Never condemn them. Because aba benza zazinto one day usezababona apha kwi-kingdom. For us to ba masibazuze masihlale kwezethu nabo benze ezabo. But phaa phambili amandla ezi zinto sizenzayo azobonakala ukuze okwi-kingdom ethile achikele kwi-kingdom ethile because of ukunyaniseka kukaThixo kwe-kingdom sikho. So ke ngoku abantu mabaze ukuthi beyazi ukuthi hey man aba bantu ba-ethile. Aba bantu they are not abakhonza uThixo ostagnant. Abakhonza uThixo ongamuvi. Ukuba abantu bafuna ukubona uThixo wethu emuva mababone imisebenzi epractical esiyenzayo thina. It's one of the practicalities esizenzayo into yokuba guys, not always uba masishumayele ngomlomo, but ngokuba senze ukuze babone ukuthi xa sisenza into for thina siyenzela uThixo siyenza njani. Okokuqala lento siyenzayo we must know into yokuba uThixo uperfect, we are imperfect. So whatever we do xa sikunye kufanele ukuthi imiphumela yento esiyenzayo abonakale babekho. You understand? Now siyakule nkomfa and asinanto zininzi esizenzayo. Siba neze zinto ngelo xesha bendicele into yokuba sizilahlele kule nto siza kuyenza kuba siyenzela thina ukuze kuzuseke uThixo. Akufunekanga ngamanye amaxesha sixoke nguThixo. You understand? Because siyakwazi uxoka nguThixo sithi yinto kaThixo le kodwa yeyethu. You understand? Le nto yeyethu senzela into yokuba uThixo azuliseke ngayo. You understand? So ke ngoku xa sisithi yeyethu sithandaza kuThixo, Thixo sinika amandla ukuba masiyenze iphumelele. Nathi sizikhomite kule nto aze uThixo asebenze ezinhliziyweni zethu for i-commitment. Kungabikho zirhoko, kungabikho mbuzwane zithile because inhliziyo iyakwazi ukuthi xa kucelwa into ethini utheni
kutheni wena ungayivoyisi out but zibakhona ezazinto ke xa uzawusebenzela uThixo zibakhona uSathane uyazifana but xa sizenza ehlabathini whereby uThixo engaziseki sithi singena kuzo so ngumsebenzi wethu lo likhanti lethu elilungileyo yakandazi ngokusokwenza umsebenzi wethu yakandazi kulapho thina sifumaneka khona kulapho thina sizikhuphela khona kulapho thina sixhensa khona kulapho thina sisela khona sayosela yakandasela sonke ngoke siyosela nje utywala uyathengwa futhi usela Yademba. Sithethela kwinto ethi siyacela into yokuba sikwazi ukwandisa izinto kakuhle siyazi ukuthi ABC samcha ngoku siphethe isilingi singuDavide but asikasikhulula yakandaze bikhona elinye phakathi but ngoku sisalijwile ya asikalirelease la ukulirelease sixhomekeke kulo once sabona ngoku isilitye ligcwele ngoku sakhatha ngorelease nikhona nani nikho nabo tata bakho mntana bafuna ukurelease sifuna ukuthi make sure into yokuba njengoba kuzofika abantu abaninzi phaya bayazi ukuthi le nto iphethwe ngabantu abanothixo. Yes. Yes, Lord. Uba ufuna uphinda kwi-3 we don't worry noba ungaqala kwi-3 sela nokufuna iplate nike ya yile nto ke sifuna inkomo ya sifuna inkomo njengoba sifuna inkomo le nkomo izophuma apha kuthi mamela because of sesikhawuleza mamela into mna endiyenzileyo ndifuna ukunika umkhombandlela loo nto leyo ayiphelelanga mna into endlela ii-drinks zokuba mamela ke ezi-drink endezenjani ezi drinks ezi ndithathe ndabhala isibhiliva ndasisa kwaba bantu ndisebhizinisini kunye ali guys namqeba sapho bazalwane iresponse sawufumana ndifuna ii-drinks apha zingatheni ii-drinks zokuqala endizifumeneyo ndizifumene ePortal Free ii-cases eziyi-3 ndafumana apha eBhayi i-case eyi-1 singa-4 so we are expecting a case more than 20 now baba bantu understand and ndichazela abantu bengaza sifana nafana nesitoki ngasanutheni kwaba bantu bakhona abantu abahamba nesitoki because andifuni ukuze beke izinto endaba se-10 endaba nesitoki yabona aba ngabaleyo bayi-20 abanye abazoza nakwabo it might be more than yafumana because ngafika elanto ndikwethuli abanye abomisa business partner wam uGary angaza na-6 so zizabaninzi understand so ndizama ukuthi ke ngoku ndenza njena umkhombandlela njena bazalwana because sesikufuphi understand accommodation kwelam icala yenzile for abefundisi izolo bendiyobhatala ekurha izolo ikhona ke ngoku nendlu yam nendlu yam inkosikazi yathetha nam izolo yathi
myeni wam ndiyacela mani undinike imali yothenga iveji. Kanti nkosazana uzayifumana. So bazalwane sishekelwe njena zizinto ezimbalwa zinida imali. Whereby apha ngoku sinena mani tata. Kade sendiyilale ikhawulezise. 11.5. Hey! Praise the Lord. Sike safuna urhoxa ke kwindaba yenkongo sile. Because of i-finances zingathi ziyatsonta. Sathi hey asizokwazi ukuyithenga le nkongo. Kodwa ke ndiyaqonda ngoba ndijonga apha emehlweni. Ndijonga apha emehlweni uba hayi yazi xa ndiyambona umntu xa esiza kum ndibona apha emehlweni xa umehlo ufuna uboleka imali so ndizama ukuthi ukuthi ndibona apha emehlweni uba yeyi izothatha le mali. Okokuqala ndifuna ukuthi enkosi kwabo bathe benza ukuba le mali leyo nakwaba basezofa. You understand? Ndiyacela abantwana benkosi basifakile ukuze senze the desires of our heart. You understand? Ukuze ewe siya understand into yokuba mamela ndifuna nje noba nesicelo esibabiyeka umntu. Bazalwane ndifuna ukuthi ukuba umuntu akanayo bazalwane waziwa nguThixo. Bazalwane waziwa nguThixo bazalwane. Ndifuna apha sazane kakuhle into yokuba singenzi competition. Uthi uzibanibane kange yena wayena. Uyafundayo. Yenza wena ngolu hlobo lingazokuswilisa kuwe. You understand? Yenza ngolu hlobo lingazokuswilisa kuwe. You understand? Yenza noba yisenti. Noba yisenti, noba yi-20,000. You understand? Siyafumana. Ndenzela into yokuba yonke into yethu esiyenzayo ikwazi ukuphumelela based on inhliziyo ethe zavuma kwamanye. Because siyakwazi ukuba nemali ethiwayo kwenziwe loo nto but loo nto ibambeke because of inhliziyo zibambela. Which means on top of that akuntsikelelo siyenzile nje in vain. But ngoku ndifuna into yokuba uyithathe le nto uthuphe ngokwenhliziyo yakho uthi Thixo ndiyayisapota le nto yeyenkonzo yam. You understand? Yeyenkonzo yam. You understand? Le nto yeyenkonzo yam ndiyayisapota. Ndicela ke ngoku apha le abangekazi, you understand? Sikwazi ukucwangcisa, siyazi ukuthi sime njani na. Because ukuqala ngomso funeka kuhanjwe ke ngoku kuyothengwa ezi zinto sithini na. Yabona ngokusine-level sifuna uqonda ke ngoku apha bendoda bethu bangathi hayi ngizobona uphela kwenyanga just by faith wena ngiyafumana kodwa le faith ebe yinto esebenzayo. Okay, ndizama ukuthi ukuba unguzixelele into yokuba uzawusa ndiyafuna sazi manje, ndiyafuna sazi understand senzela ukuba phezu kwale-11,000 ukuba let's say uloza lethe i-200 rand sithi ngu-11 2. You understand? You understand? Yeah, sithi yabona ke ngoku sawuphuma apha siyazi ukuthi inkomo izabakhe okanye icala labakhe based on imali esiyifumana phi apha. Ndithetha kakuhle kusiphathele.